Ngathor khorumshim hili rāzangkahai shitkasangbing saikorali iwui ringkaphā salam sāluishitdalei. Thākhameina Varivarāwui ningyāng khaung sokhami saikorawui tunglila tāshungmiranu, kala manglāwui sokhami, ringkaphā khamathān samphanglaga latkhaung atam ngasāsei. Varivarāwui shim hili rākazang, Varivarāwui ningyāng khaung tāshungkhami mang machila, ithum manglārinlila mataikasang, khanangda chotda, ningli kazāt phungda rāzangda khalei saikorawui vangla ngavātālaga latkhaung atamla ngasāsei kaji hāngngaiye. Arui hunnakha ithum Varivarāwui tui yangrumkhavai sāsei. Achonthang Sunday ithum divine comfort, Varivarāwui or atungshongwui lumashankhami, ithumli ngachonkhami kaji maram hili ithum yangrumhaire. Psalm number 23, ithumna pāching kaji, ithum verse by verse eina hi kha yangrumsei da yangtāmamānlaga, arui ngathor hi verse 5 hi ithum yangrumkhavai sāra. Verse 5 chi ina pāke. Iwui yangkashibingwui mangāli nana ili kashak kazā ngaranmi, ikuili nana thao neomi, iwui tengkot pemthumi. Davidwui laane. Awui mirinli Varivarāna sāmikahai saikora ana shānkhuilaga rarkahai eina kakapiya laane. Achonthang atungshongwui ithumli comfort sākhami kaji maram hili ithum verse 4 li yangrumlaga, kathi khayāwui leiwukli zatlala ina mangacheemane. Maramva Varivarāna ili ngasomiye. Kala awui lichei khamsuina ili comfort sāmiye kaji tui chi, ninglum ngasake kaji tui chi ithum yangrumhaire. Hili the darkest hour, mirinli chotmeikap kaji, tangmangmeikap kaji, nawui mirin, iwui mirinli khi samphanglāk khala chang kaji ithumla phaningkhuingarokda leira da shitsange. Chieina Psalm number 23 hili hāngkahai thāda, verses 1 to 3 chili orientation kajiya, mirin tācham tāram eina ringda khalei, kasā khavā saikora smooth sālāk eina zatda khalei, zatda khaleiwui atam chi chili samphange. Verse 4 liva disorientation, mirin chi ngafuyang kahai, kaikacham kahai, pungapā kahai, ngachee kahai, wukkhanang kahaiwui atam, disorientation da ithumna samphange. Aja ngathorwui verse 5 and kala azingwui verse 6 li khayang tharan, reorientation, kaikahai, ngachee kahai, pungapālaga leida khalei chi Varivarāna hanung ngasakluilaga, Varivarāna semkāmiluishit kaji, shape sāmiluishit kajiwui verse hili samphange. Chieina mirin ringkaphāla, ringkashi atamla, kaikahai chila semkhuiluishit kaji atam hi Psalm number 23 hili katonga samkaphangne. Arui ngathorva atungshongwui sokhami kaji hi ithum yangrumra. Number 1 li, the prepared table from above. Atungshongwui ngaranmi kahaiya table kaji hi ithum arui ngathor yangrumkhavai sāse. Pāshok kahai verse 5 chili, iwui yangkashibingwui mangāli nana ili kashak kazā ngaranmi. Ithumna hi phaptākhavai background kasākha hāngngai. Atam chitharan yao homzatda khaleiya yao kahomabing china chukmajalaga, akhama hi kachi apamli homvāsi khala kaji hi athumna advance sāda ngarāne. Kala athumna khangarān chi, kaphung chipa chili homvāra jihaiakha, yao mahomvāranglakha, kaphung athumna homvāki kajiwui apambing chili rida inquiry sālaga, chili kachikathā poisonous thingna chi shailaga thiki kaji kaho leisākha phushokmihaora. Kachikathā kakān chili lunggui tātunglaga shiren thatkapai leiakha check sāra. Chili athumli tukshai kapai shangkha ramfa kachikathā sāyur leisāakha ngahomira. Yao chi mahomvāranglakha yao kahomabing china advance sāda chithāda prepare sāmi kachina chi. Kala kakhaneli, atam chitharan chiwui mibingwui practices, athumwui culture akha chiya kathāda sākhala chilakha, khami shimā awui shimli kachikathā mi akhawuili rākachun chitharan, mathāmeikap kaji hospitality athumna mi. Iwui shimli khami mā rāchunhaira jiakha, mathāmeikap kaji hospitality mira, khamipā chiwui security, safety chi miphalungki kajina. Hithāda athumwui, ina chonda hāngkahaiya ithumwui Hao customary law chilila, Tangkhulna practice sākasā, khami mā iwui shimli rāchunkahai tharan, zat kharing miza shāra. Zat mathola khamili shirin shāra. Chiwui vang eina ithum chikathā mathālāk kahaiya practice culture thāda Israelnaobingwui atamlila, khami mā kachikathā mi akhawui shimli rākazang tharan, number one, mathāmeikap kaji facility treatment chi ali mira, kakhaneli safety, ali ninglumlāk eina ali phazā ngasakra, pikhui ngasakra, yangkashi rālala, chithang hon chiwui protection chiya shimva china miki kajina. Hikathāwui background, hikathāwui khararchan hi leikasāna. Davidna chili ngasunkhuilaga kakapiyana. Chieina hili hāngda khalei pāva, Davidna hili iwui, ili yangkashibing mangāli kashak kazā ngarānmiya kaji hi, mikumowui mirinli hanshai kaphā mang kaphā, kashak kazā khamathā ngarānsālala, security hi maleithura jiakha, ninglumlāk eina zākhavai maleithura jiakha, mazāpaimana. Kashak kazā khamathā zālala, shim khamathāli pamsālala, piphup khangasak, ninglumlāk eina zākhangasak kaji hi Varivarana awui mirinli miya kaji term eina kakapina. Kakhaneli, khami mā chili shimva china saklāk eina khuikhami, protect sākhami, treatment khami thāda, Varivarana Davidli iwui mirinli, Varivarana chithāda saklāk eina khuimiya, sāmiya. Kala darkar kasā saikora chi Varivarana ngarānmiya kaji hi Davidna awui mirin eina kakapina. Davidna ara yangkashibing mangāli ili kashak kazā ngarānmiya kaji hi Davidwui khararchan ina study sākhayang tharan chili, kachikathā atamli, hiwui background hi Davidwui khararchanli samphang khala chang da khayang tharan, 2 Samuel wui chapter 17 wui 27 to 29 chili pākha, Mahanaim kaho apam chili Davidna yāmvālaga vāngayinkhui. Chiwui khararchan chi kathā khala chilakha, Davidwui shimkhurli rai rāshokhaowa. Rai rākashok chiya, Davidwui nao khani rai sāngaroklaga, agatoli ameina sāthathaoda, amei chila avāli ngacheelaga rai sāngarokhaowa. Chieina naomayara Absalom hina avāva Davidli sāthatkhavai rengung rengvāhaoda, achonthei ina kahāng kahaiya, Davidna leishilāk kahaiya Jerusalem manothāngailākla nothālaga yāmzat kahaina. Yāmkahai tharan chili, a yāmzatda leilaga, awui mibing apreiva ngarā, mi kachungkha thanphunglaga yāmung yāmvālaga, Mahanaim kaho apam chili yāmvā kajina. Chili yāmvā kaji eina David kala awui mibing chotlāk eina zatda lei kaji pao chi shāhaoda, family kathumna Davidli khangachon kachungkha khuirāmiya. Awui fupi khavai kachon khuirāmiya, khomphei khomphā vessels, kashak kazā, thao, mi akhana darkar kasā mirinli shakei eina tangda kachungkha pāyangakha chili kapihaida leida chi. Verse 2 Samuel 17 wui verses 28 and 29 chili, bed, basins, vessels, wheat, barley, flour, parched corn, beans, lentils, parched pulse, honey, butter, sheep, cheese, kachungkhali kapihaida leida. Chibing chi Davidli khuivāmida ngarānmiya kaji kapā samphang jida. Davidwui mirinli Varivarana ngarānkhami jiakha kachungkha leira, Saulna ngareng kazat atamlila Varivarana ali ngarānkhami. Chiakha kachot khangachee yangkashibingwui mangāli kasak atam chili Varivarana awui vang table ngarānmi kaji hi Davidna hāngda lei. Nawui vang, iwui vang, Varivarana khi table ngarānmihaira khala? Latluida ringathor, Davidli Varivarana saklāk kahai atamli, Varivarana awui vang table ngarānkhami chithāda, nawui mirinli, iwui mirinli, Varivarana ngarānmi kahai maleihaira khala? Iwui mirinliva inala hi chungmachu yanglaga, iwui mirin ringrā kahaina recollect sāyanglaga, ilila Varivarana ngarānkhami ina example akha chiya. Bible College li kapam atamli, pheisā saklāk kahai atam chili, kathāda manage sāra khala pāngli pheisā makhalei tharan, matakhak kahai miracle akha samphang. Thang ngathorkha devotion khuikhavai Bible hi thuikhala kajiva, rupees 500 Bible hili tapsangngaisai. Chieina iya hiva, mirin darkar sālāk kahai atam hili, Varivarana miracle thāda ili khuirākhamina chang da ina shānkhui chi. Machukyangla khipāna khami khala kaji hi, mipā chila ili mahānglākmana. Inala khipāna khala kaji katheila matheirarthu. Kha iwui kasak chi theilaga, iwui kachikathā ngasotnao akhanava ili rāsangkhamilākna kaji hi ina shānkhui. Kasak atam chili, atam chitharan lupā 500 chila value leilāk eina leikasāna. Bible hili tapsangmihaisai. Ina mavāranglakha, ina matheiranglakha, Varivarana yao kahoma china yaobingwui vang kaphung chili ahead sāda ana prepare sākhami thāda, ya iwui mirinlila ana chithāda Varivarana ili prepare sākhami, ngarānkhami lamo kaji shānkhui china. Ithumwui mirinli khararchan mi avāvali ngathingrokchi kajiva nawuilila chikathāwui khararchanva leisāra da shānkhui. Mi akha khi country wui khala kaji mahāngmana, kha lairikli khararchan akha pākakhuina. Mipā hina office li, government wui office department akhali ot sāi ji. Ot sā kaji eina, awui atungli khaleiya akhavāpā china corruption chungna sāhaoda, ana corruption hiyākha kasā hiva mamayāmana da akhavā chili kachungkha shida against sāhaoda, akhavāpā china ali terminate sāhaowa ji. Thālala ana, ya, hiyākha khamakhao hili ot sāki chili i thākahaina phāmeiya da, ana terminate kasā chi advantage khuilaga otpam chiwui eina ngasāmhaowa. Kha mipā hi ningtharlāk kahaiya, mashun sākhangai mina kaji hi UN office li kapama mi akha china theihaoda, country ngalei chili UN wui project akha singkakā tharan, ningkathar mashun sākhangaiya mi akha phālu kaji tharan chili, terminate sāda ngasām kahaiya mipā chili kapangkhuilaga project chi ali chishina da hānga. Chieina mipā china samkaphanga tolop, athang department office chili kapam chiwui tolop chiliva UN chiwui project rākasing china double sāda awui tolop chi samphanghaowa da hānga. Chieina hili hāngda khaleipāva, Prohona, yao kahoma china yangkashibingwui mangāli ili kashak kazā ngarānmiya kaji hi hili kahānglākra kaji hi kaphaningna. Akhava ali terminate sākahaipa china theiya. Ot project chi ana singda lei. Tolop chi ana chungmeida zāda lei. Varivarana yangkashibingwui mangāli, ili mashun kasāwui vang, khamathā ot kasāwui vang yangkashi leisālala, Varivarana ili table ngarānmiya kaji hi khararchan hi eina hāngda leida. Kala ithumna theiki kaji khararchan hili, kala ithumna Varivarawui otsak, Varivarawui ningai ithumna theiki kaji pava, Varivarana ithumli sokhami, Varivarana nali ili kaphā sākhami hiva privately, ngathumda sākhami maningla, openly, yarui saikorawui mangāli, Varivarana mi hipa hi khamashunga mina kaji hi Varivarana ithumli chithāda shākhi chi chithei. Varivarana nawui khamathā, iwui khamathā vāshankhuida mibingli hipa hi kaphā mi kho kaji hiva atam chang sālapai. Kha thangkha mathangkhava mibingwui mangāli Varivarana chikathāwui reward chi eina ithumli blessing mipai. Varivarana ithumli chithāda declared sāmi kaji hi Varivarawui tui hi eina hāngda lei. Leikashiyabing, Davidwui thāda mirinli yangkashi kaji hiya, nali ili kachikathā external force, ayarwui eina shipaibingna, mayangnaobingna, kachikathā yur kateina rālaga, rai rātālaga, rek kharek, Davidwui thāda masamphangsālapai. Ithum mirinli aja nawui enemy, yangkashibingwui mangāli kaji hiva, nawui phasāli kazāt phungda khalei hi nawui enemy ngasāpai. Ningli kazāt, kazālaga wuk khananglaga malung ringda khalei, burden kachungkha phunglaga ringda khalei, shimkhurwui cross kachungkha phungda khalei, mirinli kasak kachungkha samphangda khalei hi nawui yangkashi, iwui yangkashi ngasāpai. Davidna kahāng, chiwui mangāli iwui vang kashak kazā ngarānmi kaji hi kahāngna. Varivarana Davidli rai chi kuphai furanu, makaphābing chi shimān furanu machimana. Kha in the presence of enemy, Varivarana table chi ngarānmi da hānga. Number 2 li, ana ikuili thao neomi. Ikuili thao neomi kajiwui kakhalat hiya, shānglāk kahaiya metaphor hili kathum chithei. Atam chitharan thao chi kathāda shichin sākhala jilaga, Middle Eastern vākli yao kahomabingna yao homkazat tharan, yaobingli kathāda thao apply sāsākhala, neomi sākhala jilaga, yao homzat, yao homda khaleiya atam chili, yaobing chili sāshilāk kahaiya hachang china akuili rāmakeilaga, ara pharāsanglaga, anao aku thāda kachungkha pharāsang haowa. Chieina akui chili pharāsanglaga khamui china yaobing hina lungguili ngatak phaphālaga, thingli ngatak phaphālaga, khamui china ningrāk haoda, ngatak khaihailaga, khamā zilaga, chithāda athum mirin shimān kahai hi yaobingwuili rāshok haoda, yaobingli athumna thao, olive oil mix sālaga akuili thao chi neomi. Thao chi neokhami tharan, khamā leikasā chila raimi haowa. Hachang aku kachikathā zakkashi rākhamakei chila marārarluimana. Chithāda athumna apply sākhami tharan, thao neokhami tharan, yaobing chila chingri eina ngayai kapi samphanga da khararchan chi kapā samphang. Kakala kakhaneli athumli neokhami chi awui hachang rākhamakei, khamā kazi chi vānkhavai mang maningla, thao chi neomi kahai tharan, lungkaili zatlala, kashat khalei apamli zatlala, khamā mazirarmana chi, nganai haoda, kashat china matosangrarmana chi. Chieina yaobingli care khuikhami chi chiyākha khuimisai. Kakhaneli, Bible li khayang tharan thao hiya consecration, spiritual consecration, manglāwui tharkhamathengwui ayur akha sāda sāvai sai. Awunga akha ngasāhaora kaji tharan, awui coronation atamli kuili thao herormi. Pāngmon ngasāhaora kaji tharan chili, marān prophet bingli spiritual consecration wui vang ali thao herorkhami, neokhami chi practice sāi. Hina kahāngpava specific mission wui vang ali commission sākahaina, divine commissioning hoi. Ithumna aja yaokahoma akha sāranu da install sākhami thāda, chikathāwui otsin kachishin tharan chili thao chi neokhami kaji hi Bible li Israelnaobingna chithāda practice sāsai. Kakathumali thao hi kathāda shichin sākhala chilakha, acts of hospitality and honor. Athangwui kachikathā shimkhur akhali khamima yaokharā tharan, rākachun chi tharan, khamima china khamipa chi shimva chili rākazang khaleoda khamongli tara khuimilaga phei pheokhui ngasakra, kala awui kuili thao, olive oil chi heirormi. Mipa china khuram kazat chi chotlāk eina kasāngkha desert li, kasā apamli, kushāli, kachungkha ngaruilaga kharā, rākazang tharan chili phei pheokhuilaga thao heirorkhami chi eina mipa chili refresh sāngasaklaga kachot chi vāngasakki kaji. Mathāmeikap kaji hospitality kachithei tharan thao heirorkhamina kuili, kala aphei pheokhamina. China khayākashila chithei. Bible li, ithumna New Testament li, Luke chapter 7 wui verses 44 to 46 chili, shanaopava china Jishuwui pheili thao heirorkhamiwui khararchan chi. Mibingna, Pharisees bing china Jishuli hānga, kathāda morei kaphunga shanaopa hili hithāda ngarumda phazāngarumhaokhala, hithāda ali sāzangngasakhaokhala kaji tharan chili, Jishu Khristana verse 44 chili kahāng, ina nawui shimli kazang tharan, nana ili phei pheokhavai tarala mamimana. Kha yanglu, shanaopava hina awui chāra eina iwui phei pheomi, awui kuisam eina mitmi, kala ana aman kasaka thao ili neomi. Jishu Khristawui atamlila, Jishuna kahāng Peterli, ina nawui shimli rākazang tharan, nana ili phei pheokhavai tara mila? Nana ili thao neomila? Kha shanaopava hiva ili ana thao neomida lei. Chi athumwui practice ngashan akha sāda khamimali chithāda treatment chi mikasāna. Ithumna hili theiki kajipava, thao neokhami kaji hiva just for hygienic practices maningmana. Kha hiva royal hospitality, kala mipa chili iwui shim hili kharā hi nawui vangva safe sāhaira kho, nawui vangva hi secure sāhaira kho kaji hi hāngkhami kasāna. Varivarāwui mangāli, Varivarāna ithumli awui yaonao akha sāda kharing tharan, yaokahoma china yaobingli thao neokhami chithāda, ithumwui mirinli Varivarāwui manglāwui thao neokhami samkaphang tharan, chikathāwui refresh kasā, chotlāk eina zat kasā chi, phasāli ngavenglāk eina samphang khangasak, ninglumlāk eina samphang khangasak kaji hi samphanga. Davidna ara yaobingwui metaphor eina kahāngna. Awui mirinli ungluisa ithumna. Davidwui mirinli khayang tharan, Davidwui mirinli kuili thao heirorkhami khanishida samphanga. A yaron sāda nganuida leilakha, nganuida leilakha, Samuelna rākakapang tharan, Davidli kapangkhuilaga thao neomihailaga thuihaowa. China makupranga. Mirin kasāngkha lungli, awunga rākapangkālaga coronation sākhavai zimiksho thanghon thao chi heirorluishita. Thao heikharor kaji hiva, ina nali leishiya, ina nali care khuiya, na hiva set apart, na hiva iwui vangva special sālāk kahaiya mi akha kho da kapangkhui kahai kashāwui symbol akhana. Chieina ithumna theiki kaji pava, thao neomi kahaiya, kachikathā ordinary akhali, thao neomi kahai mipā chiva turns into extraordinary person. David chi remote sālāk kahaiya village li rākapangkhui. Remote sālāk kahai village wui lungli, nganuimeikap kachi, ngachānmeikap kachi paishopa chili rākapangkhuilaga, ali awunga sāngasakta chi. Khikha makhaninga David chi, Varivarana Samuelli chiholaga thao neomi thang honwui einava, Varivarana ali shichin haowa, awui shongfa chi mashā haowa kajina. Yao kahomabing china yaobing chili thao neokhami tharan, akukai chinala mamakeirarlui kaji, kashat lungli zatsālala, thao china smooth sāngasaklaga kashatna lungguina khamā mazakharar thāda, Varivarana thao neomi kahai chiwui ringkaphā, ot sākaphā, shongfa ningkhalum chi, chili samphanga kaji. Davidna yaobingwui metaphor eina khuilaga awui mirinli Varivarawui thao neomi thang honwui eina Varivarana ali khangkāmi kahai chi, chili samphang jida. Ithumla Varivarawui nao ngasā kahaiya, yaoshimli ngarum kahaiya, Varivarawui thao neokhami samphang kahaiya mibing chiya, kachot kachāng, kashā chiwui lungli zatsālala, khamā mazakharara mirin chithāda ithumla okthuipaiya kaji hi Varivarawui tui eina ithumli hāngdalei. Kakathuma khanaowa point li, kakathuma khanaowa point li khi hāngkhala jilaga, iwui tengkot pemthuni. My cup overflows. Ithumna tara heikasang tharan, athei ra heikasang tharan, pemthu kahai chili kahāngna. Atam chitharan, Israelnaobingwui culture, athumwui practices hiya, nana khumi, nana akhali zatkhang sālaga, nawuili nana phākachizā tharan, athei ra wine heisangmida khalei hi, drakhāthei ra heisangkhami hi, pemthuda heisangkhami hi, athumwui practice kasāna. Chieina Kanawui ngalā shakkazā chili, mi chiyākha chili phākachizā tharan, athei ra kupkahai eina shimva china wukkhanang hāngkhavai maleimana. Chieina Jishu Khristawui miracle chieina khumi mābingli thokkhangasak thāda, shimva china awui athei ra heikhami mapemrarakha maikashi akhana. Athumwui ithumwui ngashanli zat mathorla chihokahai, chihosāra kaji thāda, athumwuilila chikathāwui ngashan chi leikasāna. Hina ithumli spiritual application mida khalei pava, Varivarana ithumli khami hi, na aja kachāngli lupā 1000 darkar sāya da kapo chi, lupā 1000 horzakta mamimana. Nawui iwui darkar kasā chili mataimeida, glass li heimilu jishi kajiva, ithumwui zatkhanā athishurda pemnak einala heimilaga shapkahaina. Kha heikasang chi pemngasaka kajiva ning katong, mishai khangai, kala ishiva kachungkha leiya kajiwui kachithei kasāna. Varivarana ithumli sokhami hiva basic needs chieina matanghaimana. Varivarawui sokhami hiya overflow sākho. Ithumna shitkasang Varivara hiva limit sālāk kahaiya Varivara maningmana. Matthew chapter 13 wui verse 12 li kahāng, chiwuivang eina kachungkha khaleiya mi chili chungmeida mira. Varivarawui sokhami hiva pemthui. Nawui mirinli kachungkha leida leila, chungmeida Varivarana chili mira. Nawui ringkaphā achina ringkaphā kachungkha leisālapai. Chili ringphākhamei kachungkha rārāda leiya. Chingri kahai phaningda leila, chingri kahai kachungkha Varivarawui mangāli leida leiya. My cups overflows. Iwui tengkot pemthumiya kaji Davidna kahāng chi, chili kahāngna. Leikashiyabing, mirin, so, Jobna kahāng thāda, hunakha manga, kha Kha full of troubles. Kachot kachāngna pemhai. Kha Varivarana nawui iwui kahoma sāmi, sākhami tharan, yangkashibing mangāli table ngarānmira. Varivarana nawui shongfa zatkashi, kachot kachāng hachangna rākhamakei thāda leisāla, thao neomira. Thao neokhami eina nawui shongfa zatpaimeira. Kala Varivarawui sokhami hiva pemthura kaji hi Davidna awui mirin eina shānkhuida kakapiya laa hi. Arui ngathor rāzanghai ithum saikora, thot hili kachot kachāng, khangachee khangacham mirinli okthuida khalei ithum saikorali Varivarana chikathāwui lumashan khami, chikathāwui sokhami chi tāshungmiranu. Varena somi.